Hei, bertemu lagi dengan saya, Cenggot Mata dari Selatan. Selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam. Dimanapun Anda berada, semoga baik-baik saja. Semoga sehat selalu. Pagi hari ini, sebelum beraktivitas, yuk kita sarapan dulu, karena baik bagi tubuh kita. Sebelum kita mulai, yuk kita like dulu, subscribe yang belum subscribe, tombol merah, karena subscribe itu gratis. Video kali ini saya akan menerangkan bagaimana caranya menghilangkan atau mengobati batuk secara alami dengan zaman dahulu, atau cara kami. Jeruk nipis dan kecap. Jeruk nipisnya kita belah dulu. Maaf, tidak ada alas. Ini hanya sekedar contoh. Kita potong-potong dulu. Bisa jadi 4 bagian atau 2 bagian. Bisa 3 atau 2. Kita peras dulu ke dalam sini. Seharusnya pakai saringan, karena ini tidak bawa saringan. Kita peras saringan ini. Dan kita kasih kecap 1 sendok, jangan terlalu banyak. Kecapnya harus kecap manis. Kita aduk-aduk sampai merata. Nah, diminumnya sesudah makan, tiap pagi dan malam mau tidur. Insya Allah batuknya akan sembuh. Kita minum. Ya, terima kasih tip dari saya. Semoga bermanfaat, semoga sembuh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.